kiambo tekeno kwa hino honto no kango wa Kongo dantote na mono wa mwaneno mono anlekeno mono nkondeno mono antikolweno mbokelelo mnazi na jamadi ya masamba mbanga sengeni na imono kikilondo ya yezo to matumbulila mndinga ya kikongo kiaku kianga ni kiaku mbuta kinamvudi mbuta lukati kisungina lwa ngizidi mpasivo ya yuvula kwa kitata ya kinengwa ndumba imatoko nkangwa hontono wa Kongo dantote la dikunda andanga lukati kisungina lwa onkai wangudiame ovo onkai wasediame omono wa unani mfete kumbokelela muna kikongo ovo vokikilu kitoma vobakisanga kuidina vongizi dimpe ya yuvula kadi longa siana maingi mpekizeko muna kikongo voki zaidi kungita mona vo ova vakilenda ko dinkuizilanga lukati kisulwalu ilwa ulwalungina lwa yenu lukunda andanga lumfana ntete mfuto onkai wangwame ovo wasediame omono wau nani kumbokelela nani ikumbokelele ovo vumuna kikongo kizayanga kulunza isantete kadi voki uvuidi ko kisinga zayako dina vokina vokevena muntu ozaidi maonso noko mono mpekanana voko ndodo monange kikongo kantiki maonso noko nzaidi vombwene fulu kia kina kita lenda ko dinkuizilanga gyuvula dina vo lumvani mvutu yoyo